Thawngṭha lei ah ka hlan ah thawng an ka thanh tami ummi a lenglei khi an ṭhut dih caah khan ahohmanh thluachuah pek dih zongah nan chawt lai lo ten in ti hna. Kan awr ṭhan lai. A lenglei khi mi an khat ve caah khan thluachuah pek dih zongah khan ra cang u tiah ti hlan lo paoh cu mah taning tin nan ṭhu ko lai tiah thawng nan ka thanter. Hallelujah. Aa lawmmi kan dia hna lai, aa lawmmi. Aa lawmmi kan dia hna lai, aa lawmmi kan dia hna lai. Kan dia hna lai, aa lawmmi. Kan dia hna lai. Kan hnu zarh ah Music Sunday an tuah i kan fale an thiam kho ning ka zawt tikah hin Bawipa ṭha tuk ee ti lawng hi ka chim khawhmi a si. Bawipa na ṭha tuk ee ti lawng ka chim khawhmi a si. Kan fale vialte ka zohthlah hna, kan uar hna. I'm so proud of you. Hmailei Khrihfabu sutun an si timi ka chim sa ka duh. Culong silogin kan hnu zarh Music Sunday ah rami vialte cung ka lawm. Cun revival nithum kan chim tu khi donghnak a si. Thawngtha minung pathum nih an chim cang. Keimah donghnak ka thiah. A chim cangmi vialte cungah upat kan pek hna. Cun kan pek hna. Bawipa nih khuaruah in in hmang chinlam ko hna seh ti kha vun chim ka duh. Nizan in a rethei ngaimi chungkhar lei vialte nazi pakua nan phan. Zanlei pakua chutan nan um ṭhan. Kan lawm tuk, kan lawm tuk. Khrih nan dawt, ka mun nan dawt. Nan cung ka lawm tuk ti chim ka duh. Khrih nih an dawt tuk hna. Keimah zong nih kan dawt tuk ve hna. Kan ṭhu hna lai. Tuchun ni kan fale an tam i minute pathum te kan fale caah caan ka vun la ta lai. Zaangfahnak in ka fale ka ret piak tuah u. Mah ta te hi. Stop, please. Stop. Excuse make today easy. Easy. But they make tomorrow hard. Chim duhmi cu atu kum ah hin zangdam te kum se ahcun hmai kum ah kan i thei tuk te le ti si. Mino nih tuah can lio ah, mino nih zum can lio ah, mino nih thazaang chuah can lio ah thazaang a chuahmi cu thaizing ah lunglawm te an um ee a ti. Discipline, please. Dingrep cu zu har tuk ee ti. So dingrep zu khomi cu hmailei a nunnak lam a tlung tuk ee ti. Mah caah nan i nan nan bedroom cu nan bedroom cu ka zoh lo i mu. Okay. Nan inn ah khan cu ka zoh lo i mu. How smart you are, I don't know you. How disciplined you are, I don't know you. But discipline, discipline make today hard, very hard. But for the future, it make easy. Again, please. No? kha. Know the difference between enjoy your youth, your youth, okay? Destroy your future. Na thadam lio ah nuam te ummi cu hmailei nun na hrawh si. Ka lo ṭhan lai. Caan tham lio ah hin nuam lawng tein ko si ahcun nupa tikah na re thei lai ti kha hika hmun ah hin chim ta ka duh. Ka falan tam tuk caah donghnak ah please. You become what you give your attention ti cu. Na lungthin, na ruahnak, na pemi vialte khi na si ko lai. Na si ko lai. Na si ko lai. Mah te khi map quotation hi kan fale vialte sengkami vialte nih zulhpiak dingah kan nawl hna, kan sawm hna. A ruang cu discipline make today hard. A foi tuk. Halo ihkhun ihnak thil chia le ma foi ma foi lo. Ihnak a fel cangmi cu ka pon a fel ko lai. An fel ko lai. Cucaah cun ka fale vialte hna kan bochan hna, kan miphun nih bochan hna. Cucaah cun no difference between enjoy your youth and destroy your future ti zong kha ro kan vui hna, kan vui hna. Nu le pa vialte zong ro vui kan duh hna. Ruang cu na fale an that, an fel, an fimnak hi nangmah 50% um. A um. Cathiang ah kan kal cang lai. Tuchun kan tlangtar cu Jesuh Khrih cu khamnak pek dingah a ra. Appear to salvation. Vawlei cung mi vialte nih kan herh bikmi cu khamnak a si. Khamnak ah hin daihnak a um. Khamnak ah lawmhnak a um. Khamnak ah hnangamnak a um. Khamnak ah tehnak a um. Kham cangmi minung hna cu vawlei cungah lunglawm tein nung kho. Zei ruangah dah kan lungre theih? Zei ruangah dah kan sivang? Zei ruangah dah tuah lo kan tuah? Zei ruangah dah chim lo kan chim? Khammi kan si lo caah a si. Khamnak ah hin daihnak a um. Khamnak ah teinak a um. Khamnak ah lawmhnak a um. Khamnak ah hnangamnak a um. Pathian nih kan dawt tuk caah hi vawlei cung ah lungrei the kan siang hrim lo. A kan siang lo. Zei ruang dah na lungre thei? Nama nama na theihter. Zei na sivang? Nama nama na theihter dah tuahter. Oh ma nih ma tuah tuah kan i fial lo. Nangmah te na tuah ko kho. Na tuahmi tu kha pastor pa kanmah chung kha cu cu kha ban nan ti ṭhan lengmang. Chim duhmi cu Pathian cu ṭha tuk kaw, kan daw tuk kaw, a dawtnak a sanzia, a thukzia, a kauhzia khi nifatin tein a fiang law lunau hna himnak, lawmhnak, daihnak na hmu ko lai. Cucaah cun tuchun ah hin kan umnak chungah hin kan pum chungah hin a herh lomi virus a luh tikah hin kan zaw. Ngor ṭhan ta lai. Kan pum chungah hin a herh lomi virus um tikah kan zaw. Kan zaw. Cu virus teinak ca zeidah kan tuah? Si kan ding. Si kan i chunh. Mah virus kan duhmi si maw? Acu nangmah tein virus na thim na thing kho sual ko. Sihmanhsehlaw hi kan pum chungah damlonak, zawtfahnak kan ton tikah zeidah kan tuah? Si kan ei. Si nih cun Cu virus cu a thah i kan dam. Please damnak kha. Cucaah how disease infect kha vawlei cungah hin khammi hna cu mah khoi ka puan an lawm. Dam hi vawlei cung nuam bik. Dam a nuam tuk. Pumsa damnak in a nuam deuhmi cu a si. Thlarau damnak si. Hallelujah. Thlarau damnak hi nifate te ka chimmi cu si. Ka tangnu nenak caah dam hau e kan timi ka si. Ka dawtmi Khrihfabu hna, tuchun ah hin thla chung ka hmuh bal lomi zong kan hmuh hna. Ka lawm ngai, ka lawm ngai, ka lawm ngai ngai. Pastor cu zartani thlacam kan ra. E, man kan ra hnga maw te kan i zo pai hna le can na di kan i hmu hna lo. Kan i hmu hna lo. Oh, hmaza ra te ko lai mu tiah thla kan cam. Hmaza kan i pum mah hna chung khi mah hna family khi an dang hnga maw te innka kan i zawh leng kan i zawh lengmang hna. Kan i zoh hna, kan i zoh hna, kan hmu hna lo, kan i lawm lo dakaw. Kan lawm lo dakaw. Za kha voikhat kan hmu hna lo ah khin kan lawm naisai lo. Oh, zeidah kan chambau. Mah hna innchungkhar buan kan thei lomi um maw? Tiah kanmah tu kha kan hal ṭhan lengmang, kan hal ṭhan lengmang. Cuacun dam lonak nih hin minung nunnak hi a ṭemṭawn. Cu bantuk damnak nih hin zeizong vialte khi a damter ṭhan. Khi khi vawlei cung sining si ko. Dam a nuam khawh ning. Dam a nuam khawh ning. Voikha dah zeidah ka tong hnga? Hi ka mi te ah hin a bawmi rum. Ka siarem lo khawh ning cu ah ka mi a bawm ti te um. Ka siarem lo khawh ning hi ka fanu nih ka pa ka zawt piak tuah lai tiah ka ti. Tikhin a ka tuah piak. Ka nu nih thla cam i kan nu thla cam maw thla cam caah maw ka hngal lo. Ka fanu nih tuah cam maw ka hngal lo. Put a dam ko. Ah, vawlei cung i dam ṭhat khawh ning hi. Ulanau hna, kan dam zongah Bawipa lam ko si. Kan zaw zongah lam ko si. Zeiruangah du caah kan zaw lo. Du caah kan dam lo. Bawipa nih dam seh, zaw seh. Bawipa program ah kan kal ko caah hin zei vialte na Bawipa ka can a ṭha tuk ee a ti kho tuk khi ko selaw. Cucaah cun zeitluk in dah dam herh khi khi vawlei cungah si zei ruangah dah kan dam lo ka chim ti lai lo. Cucaah cun virus a that khotu a ṭhol khotu sii kan i tikah cun kan pum cung i harnak kan pekmi vialte ka tei khawh. Lai lei lo ka thlo bal ko tiah timi kan kut khe tuah hna si. Lai lei lo ka thlo bal ko timi lai lei. Oh ka thlo bal ai se ka thlo. Lo kan thlo. Keimah lai lei khuate fa kan ti cu lai lei ka huat bik mi cu lo kan duah a kang lo. Amah finṭo kha cu vawlei tuah har bik timi si. Kan nak dih le a kan thei ti lo cu lo kan lo kan vun duah me kang lo. He tiah kan freedom a har kho ning kha mu lai le. Kha ulanau hna lai le lo kan tuah. Thaci kan cin, fungvei, facang, zilmai kan cin i mah kha bel nih a zel tikah phundang ching ahcun hlingbur, belchia, hling le so nih mah thlaici kha a zel tikah cun thlaici a ṭhangcho kho maw? A ṭhang kho maw? Thlaici a ṭhang maw? A ṭhang lo. Thlaici a ṭhan hnga ding vialte kha hlingso le bel nih khan a zel tikah cun thlaici a ṭhang kho lo. Cu tikah he tiah hlingso he te kan thlawh piak, hlingbur he te kan hlawm piak, vawlei kha kan phulh. Cu tikah thlaici cu a ṭha. Cu bantukin Khrihfabu hna vawlei cungah hin Sualnak nih sualnak virus nih a khalmi vawlei hi kha thik chuak cang lai mu. Vawlei hi sualnak lawng te khat. Vawlei hi lungretheihnak, ngaihchiatnak, thinphannak lawng te khat. Khuaika hmanh va kal law kaa lawm tuk ee tiah a timi vawlei an um lo. But, but, Bawipa khamnak a co cangmi hna cu khoika paoh ah an i lawm. Nun an tei, nun zian thiam. Tuchun ah hin na thlarau a zaw maw tha kan duh hna. Tuchun ah hin na thlarau a zaw maw? Na zumhnak a zaw maw? Na thinlung a zaw maw? Aw mah nih kan in damter kho hna lo. A bia lawnglawng na dam lai. Cu tluk cun Pathian nih kan daw tuk caah Johan Johan kuakhatnak Johan pathum panga ahcun Pathian nih kan daw tuk caah hin a ti. Minung sualnak lakpiak awkah Khrih cu kan pek ee a ti. Ni chun ah hin pum duhlawnak sualnak, thlacam duhlawnak sualnak, Baibal rel duhlawnak sualnak, cheuhra cheukhat pe duhlawnak vialte lakpiaktu dingah Khrih a ra dakaw. Khrih ra dakaw. Cucaah cun khamnak hmuhnak caah, khamnak ngeihnak caah Khrih cu hi vawlei cungah a rami a si. Ka dawtmi Khrihfabu hna, vawlei harnak a petu vialte hrawhpiak in pumsa damnak, thinlung damnak, thlarau damnak kan hmuh khawh nakhnga Khrih cu pek kan si, khamh kan si. Zeitluk in dah a va sunlawi, zeitluk in dah a va sunlawi. Ka zul ta u, pakhatnak Johan, a ngan pathum, a hme panga, minung sualnak lakpiak awkah Jesuh Khrih vawlei ah a chuak. Okay, slow, slow, fast, slow. No, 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 yes, sorry, sorry. Johan pathum panga minung sualnak vialte lakpiak awkah vawlei ah a ra ee ti. Ni chun ah hin sualnak hi a ngan, a hme kan tuah cio ko lai. Na tlamtling maw? A tling lo ee. Sihmanhsehlaw minung sualnak vialte khi ka fal nih ka tai cang khi lak piak awkah vawlei ah ra. Na sualnak an lak piak maw? Ha kan duh hna. Na sualnak an lak piak maw? Pum duhlonak kha pum duhnak kha an tuah maw? Thlacam duhlonak kha thlacam tu an tuah maw? Pechan duhlomi kha pechannak an thlen maw? Khamnak timi cu thlen si ko, thlen si ko. Thlen a si khamnak cu. Na tuah ke, na tuahmi khi si lo. Khamnak cu thlen si ko. Khrihfabu cu ka chim peng. Hnehnu si, hnehnu si. A hnek bak hau Khrihfabu cu. Aa hnek pawl nih mi kan tei. Thlacam zong an hnek, an huam maw an huam ve lo. Bible ca khi rel har tuk. Kan huam kan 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 rel huam cio lo. Kan in hne. Hneknak mun ah poah ah tin a um. Bawipa nih hin atu na sikan ning te hin si hi an duh bak lo, an duh hrim lo, an duh hrim lo. Thlen an duh, thlen an duh. A pahnihnak ah Johan pathum pasarih pariat ah Pathian Fapa a hung langhnak cu a si khuachia. Rianṭuannak te piaknak ca seh ti. Pathian bia cu vainam kam hnih bantuk si. Christ appear to destroy the work of the devil. Kan sualnak vialte lak awk ah a ra. So what is sins? Sualnak zei si? Pum duh lo. Thlacam duh lo. Ṭhatnak tuah duh lo. Baibal rel duh lo. Thawhlawm pek duh lo. Tlangriah thawh duh lo. Sa zong can duh lo. Puri lawng ei lengmang. Khakha sualnak cu si ko. Ka zo ti la mi hi Pathian hi tliang te kan ser ko te ka ruah ko keimah cu Pathian hin tliang te kan ser ko. Kanmah kanmah tu hana kan i pe te ka ruah. Tuzing kha puri cu kan dang hna ko tuzing kha paruk cheu ka ra phan nih paruk cheu ka ra phan nih ah puri ta ka ti puri kha pariat phan ti tuzing kha pariat phan puri ei ah an i biatak kho an ka zoh ah ṭha bak ṭha bak ka ti a ṭha bak ka ti ko ke cu Sanan chuni puri ei lawng ah biatak i thlacam ah biatak lo cu si vel ti lo cu aw Puri zong a biatak ding. Thlacam zong a biatak ding. Baba zong a biatak ding. Pum zong a biatak ding. Atu la party do tu ka lengmang ko tung biakinn kal lo kan cu kan bua hin. Nama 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 kita hna lo mu. Tu la party la party do ta ka lengmang cu. Se biakinn cu an kal lo cu kan um cu. Mah bantuk cu Bawipa lawm lai maw? Ruat hmanh u. Ruat hmanh u. Kha Khrihfabu hna cu sualnak kan timi cu whatever is not of faith sin zumnak aa tel lo cu sual a si. Tiah Rom 14 23 ah fiang te ti. Zumnak tel lo tuahmi poah sual a si. Kha. Ka chim peng. Zumnak tel lo tuahmi poah sual a si. James ngan 4 hme 17 ah a ṭha ko tiah na ruah. A ṭha ko tiah na hngalh. Na tuah lo si ahcun zei na si? Sual ṭhiam si ko. Mah caah a thlacam i ṭha ko tiah ka ruah ko timi kan kut thla si. Thlacam ṭha ko ruahmi kan kut thla si ti khin. Ah na thler dih ko ee. Thler cu. Pum hi ṭha ko tiah a timi kan kut thla si. Ah na ti na thler dih ko ṭung si. Sa pum cu na pum lo cu. Ke. Vawlei cungah hin minung lawnglawng kan bak kan hlain ti. Vawlei cungah hin minung hi saram khi malama hleng them lo ti. Minung cu kan hleng kan hleng them cu. Atu kha thlacam a ṭha ko tiah na ruah. Pum a ṭha ko tiah na ruah. Na pum lo Thal a tam si ahcun James a ngam 4 hleisarih ahcun a ṭha ko tiah na ruahmi na tuah lomi zei ti kha sual a si ko ee a ti ṭhiam a ti ṭhiamṭhiam. Cucaah tuchun ah kan dihlak in bari ka duhmi cu Titus ngan 3 a hme 4 ka si. Kan dihlak zaangfahnak ti kan rel ta hna lai. Kha khamtu Pathian dawtnak le zaangfahnak cu vawlei ah a vun tla ciammam mi vawlei a vun lang tikah thil ṭha kan tuahmi ruangah na dam lo. Thil ṭha na tuahmi ruangah na nung lo. Thil ṭha na tuahmi ruangah kan rian rian na ṭuan lo. Thil ṭha na tuahmi ruangah inn na caw lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih an zaangfah caah kha thil ṭha kan tuahmi ruangah hin sin lo te ne ti. Amah nih kan zaangfah caah kannih cu zeiti Zeiti? Ah. Zeiti? Hello, zeiti? A kan kham kha. Ma ca Jesuh Khrih vawlei rat hnawhthanmi cu kanmah khamnak ca a si. Kanmah khamnak ca a si. Kanmah thuthun ca a si lo mu. Not for laziness mu. Pathian le cu a rat hnawhthanmi cu thlacam lo ding a ra lo. Pum lo ding a ra lo. Baibal rel ding ra lo. Thlacam dingah, Baibal rel dingah, pum dingah a ra. Pathian nih kan zang a kan dawt kho ning le ka zafah ning hi nithum kan chim cang kha mu. Kan chim cang. Kan chim cang. Khrih khamh kan sinak cu thil ṭha kan tuah ruangah a si hrim lo ee. A dawhnak le a zaangfahnak ruang a si ee. Te kan chim kan unau nih kan chim dih cang. Dawtmi Khrihfabu hna, Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt timi hi ruat law, zeitluk in dah ka zangfah ti ruat law, zeitluk in dah vel ka nei ti ruat law, Bawipa cung ah naa lawmh peng ko lai. Zei ruang ah dah tu zong chikkhat cun nan ngu cu khi biakinn ah ngunak si lo. Ngun do sat ina ngu ko u ina ngu ko u biakinn hi biakinn ah ngu ta si lo. Biakinn cu amah biak thenak si mu. Amah bia kan kan cawnnak si. Mah caah u le nau hna Pathian nih na kan dawt zaangfah na kan ngeih ti hi thlarau fa nih cun fiang tein an hngalh ko. Kham in kham mi fa nih kham mi nih cun nih an hngalh ko. Am pem cang ca ko zungzal in an lawm cu. Am pem cang ko zungzal in than cam cu. Am pem cang ta ko an pum peng cu. Babitan ral peng cu. Kha. Mah ca ka dawtmi Khrihfabu hna, Bawipa nih khamnak a co cangmi nunnak cu himnak si ka ti cang kha. Danak si, lawmhnak si. Cun khammi hna lungput nei cang. Sihmanhsehlaw asinain kham a si rih lomi, thlarau bia thei rih lomi, thlarau pathi a thei lomi caah cun Khrih dawtnak chim ah hin a har ngaingai. A vel chim a har ngaingai. Zaangfahnak a har ngaingai. Caah cun na hngal kho to kan nolh ṭhan ta lai. Atu ka chim le mai kham cangmi hna cu pu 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 te thlarau rian ṭuan ko lai. So khamnak zong thei lo. Thlarau zong ngei lomi nih cun na mi khu lai tu hi. Na mi ku lai. Zeiruangah Pathian biathli kha nan thei ti lo. Nan thei lo caah khan you might be boring. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu a nung caah khan zeitluk in dah Pathian nih a kan dawt, zeitluk in a kan zaangfah ti hi pahnihnak Samuel a ngam pakua a me paruk hlekhat in ka chim tuah lai. Mephibosheth pa na thei bal maw? Mephibosheth na thei bal maw? A bia thei bal lo. On dire Mephibosheth timi baba tan thei bal maw? No, no one. Kha. Thei bal lo o. Hika le ta Mephibosheth na thei bal maw baba cha? No, good job. Hika le ta, hika le ta. Mephibosheth a theimi na guthler ta u. Ha? Mephibosheth ka thei ko ba ko. Bible ca ka rel ko na guthler ta u. Okay, pakhat ni thler. Khrihfa upa te Mephibosheth ho da si. Ah. Hi kan pum ve ko tiu. Mo Khrihfabu hna. Khrihfabu hna. Mephibosheth cu Jonathan fapa a si. Jonathan cu aho fa? No David. Jonathan cu fa Saul fa si. Saul nih David kha a doh peng. Sihmanhsehlaw Jonathan nih David kha a bawmh peng ve. Jonathan le David hawikom ṭha tuk an si. David a ralkap le Saul ralkap an i tu ciammam i cu tikah David nih a vun te thluahmah hna i Saul a vun thah thluahmah hna. Cu lio ah cun kum nga te simi Mephibosheth cu a simnu nih a zampinak ah a thlak sual. A kei bei. A kei bei. A kei bei. Hi ka chim tikah hin donak hi zeitluk dah a ngan ti chim ka duhmi si. A kei bei. Cu tikah David siangpahrang pa nih a vun te a vun te dih hna hnu ah khan khuaruah aw a ka dawtu Jonathan caah hin thil ṭha ka tuah kho hnga maw aw ti ruat dih. A cazi pa Ziba timi pa kha Jonathan te chung an hnga maw va kawl tuah law tiah va kawlter hna. A va kawl te hna i Mephibosheth mi pa va hmuh. Mephibosheth lawng kan hmuh ee an ti. Va u law tiah David nih order chuah. An va chim tikah Mephibosheth nih theimi aw ka pu Saul nih David a huat. Ka pu Saul nih David tha tim lengmang. Mah caah atu ah David ral le Saul ral na tu ciammam mi Saul ral cu kan sung cang i keimah hi thah ding ah a ka auh khawh lai tiah a zumh. Tukah David siangpahrang inn ah a phan. A zoh tikah David siangpahrang pa nih na pa Jonathan ruangah kan that lai lo ee ti. Na pu Saul ram vialte kan pek dih lai ti hran. Zeitindah Mephibosheth nih khua ruah lai? Aa lawm lai maw ngaichia lai? Aw thinhung lai. Ha? Aa lawm lai kha. Mephibosheth a ruah ning le David chimmi kha aa kai ti lo. Mah caah cun David nih na pu Saul vialte kan pek ṭhan dih lai. A zungzal in na nu chung vialte ka cabuai cungah rawl na ei lai ee. A ngaichia le ma lawm lai? Aa lawm lai ta unau hna. Cucaah zeitindah Mephibosheth nih a leh kha na salpa hi zeidah ka si? Uico thi cia bantuk keimah hi na ka hram ee ti ko. U le nau hna, David nih Mephibosheth cungah dawtnak a langhtermi kha ruat hmanh u. David nih Jonathan fapa cungah zaangfahnak, dawtnak a ngeimi ruat hmanh. Vun ruat u, vun ruat hmanh u, vun ruat ṭhan u. Pathian bia cu ruah a hau. Tuahtan a hau. Cuticun na thluak ah a kal lai. Na thahri ah a kal lai. Na, uh, na ruh ah a kal lai. Pathian bia nih hin kan nunnak vialte hi ei awk si cu. Cucaah Pathian nih a kan dawtnak cu David nih Jonathan a fa Mephibosheth a ngan deuh. Siangpahrang David nih uico thi cia bantuk a simi Mephibosheth cungah dawtnak le zaangfahnak a ngeimi cu Mephibosheth aa hlawh caah a si maw? A si lo. A dawh caah a si ko cu. Dawtnak ah cun zeizong vialte a tling. David nih a dawt caah a si ko. Mephibosheth nunnak cu David dawtnak nih a uk dih cang. Kanmah zong kan i hlawh caah thil ṭha kan tuah caah sin lo tein Pathian nih kan dawt tuk caah pangah chun kan pekmi si. Hallelujah! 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 A zuam in kan zuamter hna lai eh. Hallelujah zong au huam lo. Puri cu i hom ngai ṭung. Hiti me Pathian Pathian kan lawmter lai u le nau hna, u le nau hna. Cucaah cun thil ṭha kan tuah caah Khrih kan khamh lo. A zaangfahnak, a dawtnak in a kan khamh. A si ahcun Jesus Mephibosheth cu David lamhruainak ah David dohnak ah zeizong vialte bantukin Jesuh Khrih dohnak nih hin kan nunnak hi uk uk maw? Hal tuah usih. Jesuh Khrih dohnak nih kan nunnak uk maw? Jesuh Khrih kan caah fimchimtu a si maw? Cawnpiaktu ṭhabik si maw? Lamhruaitu si maw? Sualnak teinak caah a ṭhawngmi Pathian a si maw? Sualnak teinak caah thlacamnak caah Jesuh Khrih a kan bawmtu bik si maw? Jesuh Khrih kan caah daihnak bawi si maw? Jesuh Khrih kan caah zungzal nungmi a si maw? Khamh kan si maw le no hna? Khamh kan si maw tu ah hin? Khamh kan si maw? Khamh kan si maw tu ah? Lamkaltu pahnih 21 ah Jesuh min aumi paohpaoh cu khamh an si lai ti. Whosoever shall call on the name of the Lord will be saved. Kha. Bawipa min aumi paohpaoh cu khamh an si lai ti. Asiahcun teh, have you trust and call Jesus Christ as your Savior? Kha. Have you called Jesus Christ as your Savior? Have you trust Jesus Christ to save you? Thla nan ka capiak thawngin vawlei cung ah philh khawh lomi ti an timi ca ka va hmuh. Unite, sorry, UNESCO, United Heritage Site an ti. Mah kam lung ka thei lo. A sermon te ka hmu i mah ka cun World Heritage Site a thil ko. Ka va lut in amah Nepal pasat zan ni pek lang ka ti. Kan pek. Ka lut. Ka va kal, ka va kal i mai ka hmuh ko. Mai dan tuang ha aw te ka ti. Mathi kha min ar khang nak si ai. Mathi mi kha ka hung bal lo. Ka va kal ka zohnak khi a phuphu ama le chungkhar cio te khan men khi cu an khang lengmang hna kha mu. Mathi khi na khang hna. Thing pe tuah thing a pek thluahmah hna. An tlangbawi nih he tiah mathi kha thing a tuah hna. A khamh hna. Security pa ka hal i security pa hmai da si ka ti. Oh, Pathian khangnak sia ka ti. Mah ka le cu ka hlah um la ka le va ka ṭhan la ti khan zoh ka ti ṭhan man nih khan. Khi bridge khi va lon la va kai law ka zoh ka ti. Mah cu bridge ka va kal i aa khangmi cu an tam ngai ca. Dong ka please. Next, oh kha. Video please. Mah khi ka va kal. Ka le ka zoh cang mi si mah khi. Mah pa khi nupi thi. Oh mah khi khi. A nupi a thi. Voi sarih an velte a nupi a ruak khi. Voi sarih an velter. Mah ka le ah khin a vapa thimi kham um ve. Atu ka chim te lo. Ma a nupi ruak cu khin an vel an velter i zeidah zeidah an thet ka hmu an thet te lengmang. Unau hna. Minung kan nunak hi kan thawn dih si ahcun leidip si bak ko. A tlakchan i pakhat um lo na kan nunnak hi. Na nunnak ah hin zeihmah tlakchan um lo. Lo ṭhan lai. Nuva a nupi si. Khi khi papa khi khi. A nupi khangnak me kha man nih ama kha ama nih khan a vam a vanter khi. A nupi khangnak me khi a vanter. Ruam hna nu. Ruam hna nu. Khrih tel lo vawlei cu papalong. Papalong si. Khari dawnak thei lo le cu papalong, papalong lawng te si. Na pum hi Khrih tel lo cun a thu a thi. Eh, ma san tlai lo. Ka zo tikah ruak cu tam tuk hna ko. Oh, sitak e vawlei cung hi. Ulanau hna khamh kan sang maw? Mah te khin thlan vui na si ve te lai. Thlan ah vui thlan ah vui na si ve te lai. Thlan ah maw na thla a dih lai. Vang na kai lai. Ram hna nu si ti ka dung ngai ko, ka dung ngai ko. Kan tuahmi thil hi kan ca thlarau ca ṭha. Kan tuahmi thil hi zumhnak ca ṭha. Cucaah cun khua hi fa Bawipa dawtnak le a vek in ruat lengmang ko law Bawipa cu nan lawm tuk ko lai e tiah ka chim tawn bantukin kham co kham co kham conak caah kham Pathian nih kan sermi kan si. Nichun ah hin kham co cang maw tiah il hna ning law mi tampi nih ka lai kho lai lo. Na fiang lo cu te. Cucaah donghnak chung mi cu nau hna. Mah tluk khin vawlei cung khi si ko cang. A zeihmanh si lo. Kan dawt tuk ee kan timi an liam lai. Phaisa zeihmanh santlai lo. Vawlei cung ah hin santlai bak lo. Khrih dawtnak, a khamnak, a thlarau lawnglawng nih hin kan nunnak nawng i auh ko cang. Mah caah Khamh a co cangmi nun cu thangṭhat nun si cang. Pum a si cang, thla an cam, pekno nan nei, dai nan nei. Zeiruangah Johan 14, 27 zeiti kha dainak kan pek ta hna ee ti. Ni chun ah dainak kan nei dih maw ram hang law? Dainak na nei maw? Na va cungah dainak na nei maw? Nupi cungah dainak na nei maw? Innchungah dainak maw? Dainak kan pek ta hna. Keimah kan pekmi hna dainak cu vawlei cung nih am pekmi hna lo lo ee tiah a ti. Mephibosheth cu David sanapa dainak tang lunglawm tein hnangam tein Khrihfa vialte cu Pathian huhphenhnak tangah Pathian uknak tangah Pathian cozah hin hnangam te lawm te kan i pum lai e he tiah pum ni si ko thlacam le he tam ni si ko thawhlawm pe lo he pe ni si ko pum hmang huam lo thlacam a huam lo Baibal rem a huam lo Bawipa lawm lai maw Bawipa lawm lai maw Cucu khamnak nun si lo. Unau hna cucaah cun Mephibosheth cu Siangpahrang David innchungkhar innchung chung paohpaoh zeihmanh tuaktan lo. Zeiruangah David siangpahrang pa nih khenmi vialte a ka pek ko lai ti hnangam te um cang ko cu. Mah ta cu Jesuh Khrih vawlei cungah ran hnawhchanmi cu dainak, hnangamnak, lawmnak hmun ah khamnak hmun ah ta si ko. Hallelujah! Hallelujah! Kham na si lo si ahcun meidua kha si ko cang kha. Nipa ram cu Hindu ram si. Buddha Gautama Mesophia Buddha a chuahnak Limbuni si mu Limbuni. Buddha a chuahnak khua si ram si. Sihmanhsehlaw Hindu an tam deuh. Cu tikah Hindu nih cun Pathian nih 3 million le 3 million a nei mu Pathian nih an nei. Cu le nau hna nin chun ah hin khua fa deuh ruah ka duhmi cu khammi hna cu lawmhnak dainak an hmu i pakhat ah Peter ngam panga hme pasarih ah ka rel bantukin Khrih nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha zeiti kha amah sinah chia dih ko u kha. Lungretheihnak vialte Khrih pek ko sih. Cucu khammi hna nun si. Na lungretheihnak vialte kha amah sinah pe dih ko u. Khamnak nun cu zeizong vialte Khrih lungah Khrih lungah a ngachan cang. A ngachan cang. A nawl zu si cang. Thangṭhat si ko cang. Cucu Mephibosheth nih David a kawl lo. Lo a kawl lo. David tu nih Mephibosheth a kawl. Cu bantuk kanmah nih hin Pathian kan kawl lo. Amah nih kan kan kawl. Hallelujah. An kan kawl. An hmu cang maw tha kan duh hna. An hmu maw tu ah hin. David nih Mephibosheth kawl a hmuh. Mephibosheth David kawl lo cu. Mah ca Pathian nih an daw tuk caah a kan daw caah kan kawl te Pathian hmumi Pathian nih a hmumi paoh cu kham nan co. Nang te an hmu maw? An hmu maw tu hi? Na hmu ter maw? Na hmu ter maw? Cucaah Johan 3:5 ah kannih cu misual kan si ko rih lio ah khan kan sualnak lakpiak awkah Khrih cu pek kan si ee ti cu kha u le nau. Hallelujah! Cucaah kan sualnak lakpiak kan si cang maw? Kan sual rih ko ahcun thla kan tham lo si ahcun bia kan phal lo si ahcun kan phul lo si ahcun kan thlarau kan thar kan thlarau lo si ahcun Khrih nih kan sualnak a kan lak rih lo ti ka fiang ti kan hmu. Sualnak kaltak loin kha hmu khawh si lo. Sualnak kaltak loin lawmnak hmu khawh si lo. Sualnak kaltak loin hngamnak hmu khawh si lo. Khrihfabu nih kan timi cu cu khamnak nih a vun chuahpi mi lawmnak, daihnak, hnangamnak a si. Cu ruangah sangpa khi a thin kho lo e nan ka ti. Hrutpa nan ka ti caw. Hrutpa ko nan ka ti. Ka hrut lo. Ka thing thiang lomi cu Khrih ruang a si. He te nan ka cong wei. Ka chuah ka cok then lengmang. Ka ko ka na ka chim deuh puah ka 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 lam tuk cu. Zawfana te ka kong chia ka kong chia ka tlamtling lomi a chim lo a chim lo mi nam sa sia chu mu he te va chim ri ko. Afana te ruang thluachuah pe na ka pek lengmang cu. Nama ruang te a pe keimah ka si ko cu tu hi. Cu cu vawlei cungah hin ka he ka he lom nga bik mi cu Mirang pa nih chim ka ni ka lungtling ngai mi cu minung nih huat lomi cu e ka ti. Zeihmanh thil tuah kho ta ko ti. Ramhanu minung nih huat lomi cu zeihmanh salo ta se ti. Zei minung nih kong kan chim there are some things so mah caah dongnak ka nau hna chuna hin Jesuh Khrih vawlei ah hnawhchanmi cu khamh kan duh caah a si. Khamh kan si cang maw? Mephibosheth nih uico thi cia bantuk ka si tiah a ruat. Sihmanhsehlaw David dawtnak ruah a nung ṭhan. Nangmah le keimah zong kan piah cang kha vawlei cung zawtnak hri nih kan nei. Vawlei cung sualnak hri nih kan nei. Sualnak vialte nih kan nun ah kan ei lio ah thlarau lei in mithi kan si ko rih lio ah khan Jesuh Khrih cu kan caah pek kan si. Mephibosheth cu David khannak tangah lungdai hnangam te man tekin kamel vialte hna zong nih Khrih hruainak tangah daihnak, lawmnak, hngamnak um kan si. Kham mi hna nun cu daihnak a si cang. Kham cangmi hna nun cu thangṭhat si cang. Kham cangmi hna nun cu an lungput cu Khrih lawmhter si cang. Kan nunak kan biachim kan hore kan ko kham cangmi le kham lomi kan i the kan i the tuk. Kan dikhom pawl hi kuar ngai ngai kan dikhom pawl hi zan sinah pakua chung kum ve a an na tangdor kho ning le amah nih ṭuanvo an lak kho ka so ti ah hin keimah nih ka ṭuan dih ko lai, keimah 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 lawng te na pe. Hi bantuk Khrihfabu ah pa ṭa ṭuan cu a nuam tuk ee, nuam tuk ee, nuam tuk ee, a nuam tuk ee. Thla cam piaktu member kan nih hmanh kan i lawm tuk ee, kan van ṭha tuk ee, kan van ṭha tuk ee. Ni chun ah pa ṭa caah thla cam piakmi vialte kan i lawm. Khamnak khammi hna cu pa ṭa ta than cam. Khammi hna lungput cu a tlangmi hna than cam. Khammi hna lungput cu Khrihfabu caah thla an cam bantukin khamnak nun cu himnak si ka ti cang. Ruahchannak si ka ti cang. Tanal tenak si ka ti cang. Mephibosheth cu David ruangah siangpahrang Jerusalem ah a nu chung vialte. tem cang. Hnangam tem cang. Khan cangmi cu Thiang Thlarau fimchinnak le hruainak ta hnangam te kan mong si. Cun van Jerusalem thar ah Jesuh he zungzal in zungzal tiang ka leng ti hna lai. Hallelujah. Cucaah khamtu Pathian dawtnak le zaangfahnak cu vawlei cungah ung lang tikah hin thil ṭha kan tuahmi ruangah hin sin lo tein amah nih a kan dawt, a kan zaangfah ruang caah khamnak kan pek ee kan ti bantukin kan dihlak in inn le timpi ka duhmi cu khammi ka si cang maw? Khammi sinak ca zei ka tuah lai? Khrih dawtnak ka thei cang maw? Khrih dawt thei zei ka tuah lai? Timi tu kha rabu tein Bawipa a lawmtermi nun, Bawipa hlammi nun, biakinn hlammi Khrihfabu, Bawipa hlammi Khrihfabu, thlacam hlammi Khrihfabu, Baibal rel hlammi Khrihfabu si ding ah hin khamnak Khrih nih a rak pummi hi kan dihlak co ding ah Bu Khrih kan som hna. Bawipa nih thluachuah pek ko seh.